Gimana lewatnya ini? Hah? Banjir? Tunggu dulu lah. Ngelepas ini sepatu. Banjir, banjir. Oke, teman-teman. Berhubung banjir, jadi pada buka celana ini. Aduh. Bang, entah ini ngaco. Hah? Kebre? Oh, ke sana. Dalam kali nih. Duh, ampun, ampun. Perjuangan ini, teman-teman. Belum apa-apa udah dijinggongin anjing nih, teman-teman. Belum. Sekali ya hancur jalannya, teman. Oke, teman-teman, lanjut ya. Ini udah mulai. Ini sudah di lokasi, kita cari ranting buat masang getah. Ke bawah ya, teman-teman. Kita bawa dulu ke bawah ya tangkainya, karena di atas sana banyak kali suara-suara orang lagi gesek apa itu namanya, jingso. Jadi kita jauhkan, soalnya kalau dekat orang jingso nanti burungnya takut. Kita cari tempat yang mantap, pokoknya ikuti saja terus ya, teman-teman. Kita cari spot yang oke. Susah lewatnya ya, Nang. Oke, durinya banyak kali. Awas, Nang. Terus.
Situ, iya. Pasang situ. Oh, sini. Dah, situ aja lah, nggak apa-apa lah. Sini biar dipegangin kan. Ya. Jangan bersedih, teruslah bersedih. Udah kayak lincung ya. Coba cium sebentar. Oh, kalau ini udah tambahin permen karet ini. Udah tambahin permen karet ya. Harumnya. Kalau kemarin baunya busuk nih ya. Kalau kemarin baunya busuk ya. Berarti harus digosok-gosok dulu gini ya. Nyamuknya banyak kali. Nyamuk apa tawon ini? Hah? Situ aja. Kurang apa? Tumbang nanti. Nah, ya kan? Goyang-goyang. Sedikit lagi. Nah. Oke, mantap lah. Enggak berat-berat kali burungnya kok. Jong lagi, jong lagi. Bentar dong. Hup. Teracak lagi nih, noh. Terocok lagi teman-teman. Kita liris ya. Jangan lupa like, comment, subscribe Dunia Channel.